Бирӕ сты зианы ӕгъдӕуттӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Уыдонӕй сӕ иу у зӕрдӕвӕрӕн. Уӕдӕ цы нысан кӕны ацы дзырд? Куыд ӕй нысан кодтой нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ абон дӕр куыд нысан кӕнӕм? Раздӕр марды ингӕныл цырт ӕвӕрдтой хохаг къӕйдурӕй. Тъӕпӕн къӕйдур иу ын уалдзӕджы ӕрфӕлдӕхтой йӕ риуыл дӕр. Ингӕны къӕйы алыварс та-иу уалдзӕджы бадзӕбӕхтӕ кодтой нӕуцъар зӕххы гӕппӕлтӕй. Ацы мӕрдты бон зӕрдӕвӕрӕн, зӕлдӕвӕрӕн дӕр уымӕн хуыйны. Зӕлдӕ рагон ирон ӕвзаджы амоны, кӕрдӕг кӕуыл фӕхӕцыд, ахӕм нӕуцъар. Дыгурмӕ ма абон дӕр нӕу у зӕлдӕ. Зӕрдӕвӕрӕны бӕрӕгбоны рагӕй фӕстӕмӕ нысан кӕнын бастой ӕрдз райхъалимӕ, кӕрдӕг фӕзындимӕ, ног халсӕрттӕ фӕзындимӕ. Ӕмӕ-иу ног мӕрдджынтӕ чи уыдысты, уыдон-иу райсом раджы сыстадысты ӕмӕ-иу сӕ хӕстӕджытимӕ, кӕй зӕрдыл лӕууыди зиан, уыдонимӕ ацыдысты уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ-иу ныссыгъдӕг кодтой сӕ зианы риу ӕмӕ-иу ныл сывӕрдтой кӕрдӕджытӕ, мӕнӕ нӕутӕ, нӕутӕ. Ӕмӕ раджы афтӕ хуыдтой, зӕгъгӕ, зӕлдӕ, зӕлдӕ домы сыл сывӕрдтой зӕлдӕ. Мерын зӕлдӕвӕрӕн ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕн, чи зӕлдӕвӕрӕн хоны ӕмӕ чи та зӕрдӕвӕрӕн. Фӕлӕ уыдис афтӕ, рывӕрдтой иуыл нӕутӕ ӕмӕ-иу ӕй нысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ зӕрдыл лӕууы нӕ зиан. Ӕмӕ цӕмӕй зиандӕрӕй бамбара, кӕй йӕ нӕ ферох кодтой йӕ бинонтӕ, йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ кӕй хъуыды кӕнынц, ай нысанӕн ӕвӕрдтой. Ирон адӕм дӕр чырыстон дин куы райстой, уӕд чырыстон дин Ирыстоны чи парахат кодта, уыдон архайдтой ирон бӕрӕгбӕттӕ чырыстон дины бын фӕкӕныныл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нын нӕ кувӕндӕттӕй та арӕзтой аргъуантӕ. Еуи аххосӕй ирон бӕрӕгбон куадзӕн дӕр комуадзӕн ссис чырыстон дин Чырыстийы райгасы бон, ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтам чырыстон къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕвӕрӕн ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр уыдис хъыджы бон, ног мӕрдтӕ мысӕн бон, дыгай кӕрдзынтӕ кӕнӕн бон. Зӕрдӕвӕрӕн алы хатт дӕр вӕййы майы мӕйы фӕстаг цыппӕрӕмы. Ӕмӕ куыд ма загътам, ирон адӕммӕ у мӕрдты бон, ӕмӕ чырыстон дингӕнджытӕм та баст у Чырыстийы номимӕ. Чырысти райгас и куазӕн боны. Ӕмӕ Чырысти куы райгас и, уӕд адӕм ӕртымбыл сты, тынг бирӕ адӕм ӕртымбыл, уымӕн ӕмӕ Чырысти ххуыс кодта мӕгуыр адӕмӕн иуылдӕр. Мӕ ӕртымбыл сты мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕмӕн чи баххуыс кӕндзӕни. Ӕмӕ сын Чырысти загъта афтӕ: Мӕнӕн зӕххыл сӕрӕн нӕй, нӕуӕгӕй та ма мордзысты, ӕмӕ хъуамӕ атӕхон уӕларвмӕ. Ферын адӕмы нӕ фӕндыди, конечно, атӕхын, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди мӕ атахти. Мӕ адӕмӕн загъта, ныфс сын бавӕрдта. Мӕ ирон ӕвзаджы бирӕ ныхӕстӕ ис, бирӕ хъӕздыг ныхӕстӕ ис. Мӕ йӕ ныфс бавӕрын, уый, уый та загъта, зӕрдӕ сын бавӕрдта, зӕрдӕ. Зӕгъгӕ, ӕз ӕхсӕз къуыри фӕстӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн зӕхмӕ, мӕ хевӕд иуылдӕр арфӕ кӕнджынӕн. Уый атохри мӕ адон ацыдысты хӕдзӕрттӕм ӕмӕ ӕхсӕз къуыримӕ фегъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ ӕхсӕз къуыри куы сыххӕст и, уӕд кӕси атахти уырдӕм фӕстӕмӕ ӕз дӕ адӕм ӕмбырд байдыдтой. Адон мӕ ныхӕстӕ не сты, чингуыты дӕр сты фыст, мӕ сӕ махмӕ зӕронд лӕгтӕ дӕр хохтӕ дзырдтой. Ӕмӕ ӕмбырд кӕнын байдыдтой уырдӕм. Мӕ иумӕ хо не рӕмбырд сты мӕ куыд ссыдысты, афтӕ ныгӕд кӕм уыди, кӕм райгас и, уыцы бынат бараст кодтой ӕмӕ йыл нӕуы гӕрзытӕ вӕрын райдыдтой. Цӕмӕй Чырысти куы рыздӕхтай, уӕд сыл йӕ зӕрдӕ ма фӕхудтаид. Ӕмӕ йыл нӕуы гӕрзытӕ вӕрдтой мӕ куыд ссыдысты, афтӕ кӕрӕдзи фарстой, ма афтӕ чи сарӕзта, ма загътой, мӕнӕн мах ӕрвӕрдтам, алчидӕр йӕ хайбавӕрд бахаста уырдӕм. Мӕ хаусы бынаты рауади стыр къуыпп бынат, нӕуытӕй йӕ скъуыпп кодтой. Гъер фехъӕлмӕ кастысты бон-изӕрмӕ мӕ Чырысти нал рыздӕхти зӕхмӕ. Нал рыздӕхти мад, загътой, зӕгъгӕ, цы ми бакӕнӕм гъеры. Мӕ кӕмӕдӕрты хӕринӕгтӕ уыди, кӕмӕдӕр нозинаг уыди. Ӕмӕ уыдон афтӕ фехъӕлдтой, Чырысти фӕсайын адӕймаг нӕ уыди, фӕсайыны зӕд нӕ уыди. Мӕ уымӕл цыдӕр ӕрцыди. Ӕмӕ сӕй мӕ дам афтӕ бакӕнӕм, Мӕ райгуырӕн бон ын бӕрӕгбон саразӕм, куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Мӕ мӕнӕ цы бон не рыздӕхти зӕхмӕ, уыцы бон та саразӕм рухс ын зӕгъӕм. Ӕмӕ Чырыстийӕн уым рухс загътой ӕмӕ ацыдысты хӕдзӕрттӕм. Фӕлӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Чырыстийӕн рухс куы загътой, уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Чырысти сын зӕрдӕ нӕ бавӕрдта, ӕмӕ схуыдтой зӕрдӕвӕрӕн. Уӕдӕ уыцы зӕрдӕвӕрдимӕ чырыстон дин парахатгӕнджытӕ Вознесенийы бабастой ирон бӕрӕгбон Зӕлдӕвӕрӕн, ома зӕрдӕвӕрӕнимӕ. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр, ӕмӕ йын йӕ номы хъусынц кусарты зӕрдӕ ӕмӕ ӕвӕрын, бавӕрын. Ӕмӕ уыцы бон мардӕн рухсаг зӕгъыны тыххӕй цы кусарт акӕнынц, уый зӕрдӕ фыхӕй фӕхӕссынц уӕлмӕрдмӕ, уымӕй баныгӕнынц ӕмӕ йӕ бавӕрынц сӕ марды уӕлмӕрды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый раст нӕу. Махӕн ацы бӕрӕгбонтӕ чи сты? Цыппурс, куадзӕнтӕ, бӕлдӕрӕн, зӕрдӕвӕрӕн, гоморт. Хӕудон махӕн сты цины бӕрӕгбонтӕ. Уыцы бонты хъарӕггӕнӕн нӕй. Фӕлӕ схӕццӕ ис махӕн нӕ дин, чырыстон дин чи у, мӕ нӕхи динимӕ схӕццӕ ис. Ерын чи зоны, афтӕ дӕр не схӕццӕ ис, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм афтӕ дӕр аразын, чи кӕугӕ фӕкӕны, чи, фӕлӕ иумийагӕй ирон адӕммӕ хацы бонтӕ кӕмдӕр куадзӕнтӕ дӕр айхъуысы хъарӕг уӕлмӕрдты, зӕгъгӕ. Херын мӕн афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕны тыххӕй нӕ ахуыргӕндтӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, Абайты Васойы дзырдуаты мах кӕсӕм, этимологон дзырдуаты мах кӕсӕм ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, зӕрдӕвӕрӕн домӕй уымӕн хуыдтой, зӕгъгӕ, дам, зӕрдӕ авӕрынӕй, зӕрдӕ дын авӕрдзынӕ, зӕрдӕ дын авӕрдзынӕн афтӕмӕй, зӕрдӕ нӕ систа ӕмӕ йын нӕ дӕтты, фӕлӕ, зӕгъгӕ, ӕз дӕ зӕрдӕ бавӕрдзынӕн, ӕз дӕ фӕкӕсдзынӕн, хъӕуы хъуыдыйы мидӕг. Естема, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрхаста дыгурӕттӕ зӕлдвӕрӕн кӕй хонынц, ӕмӕ уый нысан кӕны, зӕгъгӕ, цъӕх нӕу-иу ӕслыг кодтой цыппар къуымӕгтӕй. Ӕмӕ-иу ӕй уӕлмӕрды дзӕбӕх рӕнхъгай равӕрдтой. Уый уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕвӕрӕнты бон. Ӕмӕ йӕ абон дӕр бирӕтӕ аразынц нырма хъӕуи. Ирон абон чи зоны, нӕ уыдтӕ нал кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр сфӕлындынц. Зӕрдӕвӕрӕны чи цыртытӕ сӕвӕры, чи бафснайы, байсӕрдынц, йӕ чи ӕмбонд чи у, хӕуи зӕгъгӕ, ӕфсӕйнагӕй нӕ, хӕуи дӕр байсӕрдынц. Ӕмӕ базилынц фӕлмӕрдмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ме Абайты Васо ӕрхаста уый дыгурон адӕмӕй зӕгъгӕ хӕст кӕнынц. Хе фӕлӕ Хуссары нӕ зонын цӕгаты куыд у, фӕлӕ Хуссары рапарахат ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр урс уӕрыкк хъуамӕ аргӕвдой зӕрдӕвӕрӕнты. Ӕмӕ уыцы уӕрыччы зӕрдӕ хъуамӕ уӕлмӕрды сыджыты бын бакӕной. Уый у тынг, афтӕ куы зӕгъӕм, тӕригъӕдджын хъуыддаг у, хӕуи. Уымӕн ӕмӕ уый бынтондӕр ницы бар дары зӕрдӕвӕрӕнмӕ. Уӕдӕ зӕрдӕвӕрӕн ирон адӕм тынг рагӕй бӕрӕг кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, чырыстон дин куы нӕма фӕзынд, уӕддӕр ӕй бӕрӕг кодтой. Ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у ног марты уӕлмӕрдмӕ базилын, саивӕй кӕнын, стӕй йын уалдзыгон халсартӕ, гагадыргътӕ ныххӕлар кӕнын. Сӕ хӕдзары къуымтӕ куыд сыгъдӕг кодтой, сӕ зианы кӕм ныгӕд уыди, хӕуцы бынат дӕр. Хъуамӕ афтӕ сыгъдӕгӕй дардтаиккой. Мӕ дарын сабоны онг дӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ зиан кӕуыл дӕр цыдис, уый йӕ хӕдзар куы бафснайы, ӕвӕццӕгӕн, ууыл ӕнӕхъуыды кӕнгӕ нӕ фӕвӕййы, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ марды риу та цы хуызӕн у. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абоны рӕстӕджы мах тынг арӕх цӕуӕм уӕлмӕрдтӕм. Ӕмӕ ис уым ахӕм ӕнӕзылд уӕлмӕрдтӕ, ӕмӕ лӕджы зӕрдӕ тынг нӕ кӕрз уыдонмӕ кӕсынӕй. Ӕмӕ мӕм ерын чи хъусы, уыдон йӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы байсиккой гыццыл. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ стыр цыртытӕ ӕмӕ йыл стыр цыдӕртӕ саразой, фӕлӕ цӕмӕй йӕ мачи скъаха ӕмӕ дзы ногӕй мачи ныббаныгӕна сӕ мард уӕлӕ. Ӕрцыди ахӕм хабӕрттӕ. Марды уӕлмӕрдмӕ ӕвналгӕ, цыртын ныссадзыны, къӕйтӕ ӕмӕ йыл гӕрӕнтӕ ӕвӕрыны размӕ дзы хатыр ракурын, стӕй йын рухсаг зӕгъын амоны ирон ӕгъдау, нӕ дин. Еры зӕрдӕвӕрӕны иу арӕзтой афтӕ: Мӕл сырдтӕ рывӕрдтой. Зӕ райсом раджы хъуамӕ сыстай, райсом, цалынмӕ-иу не рбабон уӕдмӕ. Мӕ-иу ссыдысты уӕлмӕрдмӕ, Мӕ-иу нӕууытӕ сывӕрдтой зианы уӕлӕ, нӕууытӕ. Мӕ-иу сӕмӕн дӕр афтӕ дзырдтой, цалынмӕ, дам, диттутгӕнаг не сосы, уӕдмӕ, дам, ыл хъуамӕ сывӕрӕм. Кӕд, дам, ӕй фӕсайджын и, цыдӕр уырнынад, дам, ахӕм уыди. Мӕ-иу нӕууытӕ сывӕрдтой. Мӕ-йӕ аразынц зианӕн памятниктӕ, мӕнӕ стыр дурӕй аразынц. Мӕ сыл фыстытӕ и, фӕлӕ махмӕ та арӕзтой сугӕй. Хъӕды нӕм зади бӕлас, иронау сыхуыйны гуырдзиаугау йӕ ном, иронау йӕ ном нидӕр нӕ дзы уртхелийӕ хуыдтой. Мӕ зӕххы лӕууы тынг бирӕ, не мбийы. Мӕ хауми арӕзтой сырд. Мӕ йыл фыстой йӕ ном Чиджи Хауи, Хауи фыстой. Мӕ сырдтӕ рауми арӕзтой, ме ӕвӕрдтой зӕрдӕвӕрӕн боны. Уый размӕ не вӕрдтой. Зӕрдӕвӕрӕн боны райсомӕй раджы хъуамӕ сывӕрой уый дӕр. Зӕрдӕвӕрӕн цыртытӕ ӕвӕрыны бон дӕр кӕй у, ӕмӕ цъӕх нӕу ӕвӕрыны бон дӕр, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ номыл скӕнынц кӕрдзынтӕ, аргӕвдынц далыс дӕр. Зӕрдӕвӕрӕны бӕрӕгбон нӕ фыдӕлтӕ мохмӕ хӕхбӕсты арӕзтой уӕлмӕрды. Иууылдӕр-иу алкӕцы зианджын дӕр ӕрцыдис уырдӕм йӕ рухс кӕнинӕгтимӕ. Ӕмӕ-иу уым иумиаг фынг рывӕрдтой, нымайы сӕ уӕлмӕрдмӕ бацыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкодтой. Ӕмӕ стӕй ма-иу ноджы уырдӕм цы хъуыды кӕнын, уымӕй хастой, уый диссаг дӕр-иу мӕм фӕкасти, мардӕн цы ныффӕлдыстой дзаума, уыдон-иу иууылдӕр схастой, афтӕ хъуыды кӕнын ӕз. Ӕмӕ-иу сӕ уӕлмӕрды ӕрцауыгътой. Ӕмӕ-иу хӕуырдыги хорз ӕвӕццӕгӕн сӕ хӕуырдыги-иу марды лӕвӕрдта, мардӕн-иу кӕдон ныффӕлдыстой, уыдон-иу марды зианы хицау лӕвар кодта, кӕмӕн ӕй фӕндыди, уымӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕм мӕнӕ дын чидӕр лӕвар ратдзӕни, аккаг-иу чи уыди, уымӕн-иу ӕй балӕвар кодта зианджыны хицау. Стӕй-иу иууылдӕр зианджынтӕ иу фынг рывӕрдтой. Мӕхи схъуыды кӕнын уымӕй ӕмӕ-иу уыцы фынгыл алчидӕр йӕ хӕс йӕ хуынтимӕ, хуынтӕ сӕ не схонӕм рухс кӕнинӕгтимӕ, уыцы фынгыл ӕрбадтысты. Фӕлӕ ма дзы диссаг уый уыди сывӕллӕттӕн дӕр-иу нӕ фӕхъыг кодтой. Ӕмӕ-иу зӕйтӕ адджинӕгтӕ иуыл-иу ма ӕртымбыл кодтой, уыдон дӕр-иу иу кӕхцы ныккалдтой. Иу тӕбӕгъы мидӕг егъау тӕбӕгъ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афӕдзи-афӕдзмӕ мӕрдтӕ бирӕ и. Ӕмӕ иджы цалдӕр зианы дӕр уыди. Ӕмӕ-иу стӕй уыдон та хофтӕ уарзтой, къухгай йӕ нӕ уарзтой. Хофтӕ-иу тӕбӕгъ систой. Сывӕллӕттӕ бирӕ ӕртымбыл сты. Ӕмӕ-иу афтӕ тӕбӕгъ апырх кодтой адджинӕгтӕ иууылдӕр. Фӕз-иу уыди цъӕх-цъӕхид фӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕвӕрӕн уалдзӕг. Ӕмӕ-иу мах сывӕллӕттӕ иуылдӕр лыгъдысты, ӕмӕ кӕй цас фылдӕр фӕуа, цас тагъд фылдӕр рауидзай, тагъддӕр уидзай, уастӕ фылдӕр фӕуыдзӕнис. Ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕн дӕр сӕхирдыгонау ӕхсызгондзинад лӕвӕрдта хӕлцы ӕгъдау. Зӕрдӕвӕрӕны стыр норӕстой. Уӕлмӕрдмӕ цыдысты, хостой нӕуӕг сыхтӕй хӕбизынтӕ, мӕ мохмӕ ирын мӕ ном Сахаротӕ фӕзынын дӕр уӕд Сахаротеттӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу нӕм фӕзынди кӕрдӕг, пысыро, орзоцъилӕй хуыдтой цыдӕртӕ. Мӕ-иу хӕудон ӕртыдтой, ӕмӕ-иу хӕудонӕй рухс согътой, рухс сыгъд. Мӕ йын ӕргӕвстой уӕрыкк кӕнӕ долыс, стыр кусарт нӕ кодтой. Уӕлмӕрдмӕ ссыдысты ас устытӕ, лӕгтӕ дӕр, фӕлӕ лӕгтӕ цъус ссыдысты, фылдӕр сылгоймӕгтӕ ссыдысты. Уый мӕхи рӕстӕджы цы федтон, ӕви журын. Ерын-иу кӕд уӕлмӕрды къӕвда уыди, бон ховӕйын байдайы мӕ лӕууӕн нӕ вӕййы, уӕд-иу уым рухс сагътой мӕ-иу ӕвдор рахастой, хӕзар абадтысты хӕрз цъус. Ерын куыд ныккалынц мӕнӕ фынгтыл, алыгъуызон хӕринӕгтӕ, алыгъуызон диссӕгтӕ. Уый никуы арӕзтой. Ирон адӕймаг ног халсар, гагадыргътӕй. Цалынмӕ йӕ мардӕн рухсаг нӕ зӕгъа, уӕдмӕ дзы нӕ бахӕры. Ацы дыууӕ ӕгъдауы баиу сты зӕрдӕвӕрӕны. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы хойраг, фыдызгъӕл, халсӕрттӕ, нозт ӕмӕ адджинӕгтӕ куы рцӕттӕ кӕнынц, уӕд сӕ фыццаг ныххӕлар кӕнынц мардӕн. Стӕй дзы иу хай хиондӕр устытӕ ӕмӕ цалдӕр нӕлгоймаджы ахӕссынц уӕлмӕрдмӕ, ӕмӕ йын дзы уым рухсаг фӕзӕгъынц йӕ ингӕныл. Махмӕ зӕронд устытӕ куыд кодтой, нӕуӕг халсар-иу куы фӕзынди, нӕуӕг халсар. Уӕд-иу ӕрбахастой мӕ зӕронд усмӕ дӕттыс мӕнӕ псыра кӕнӕд, хӕусы кӕрдӕджытӕ кӕнӕд дыргъ. Уӕд-иу ӕй стъолыл авӕрдтам, афтӕ дедта махмӕ къусӕй нуӕзтой дон дӕр, хъӕдын къусӕй. Дедта уыдон мын къусы дон авӕр. Мӕ-иу уым рухс загъта хӕусы ран, рухс. Кӕннӕдта мын мӕрдты бӕсты йӕ зӕрдӕ бахудтини. Мӕ-иу сте бахордта, цалынмӕ-иу рухс загъта, мӕ-иу нӕ хордтой. Ныр ацы ӕгъдау дӕр хӕлын райдыдта, ӕмӕ мардыл цыртытӕ ӕвӕрын райдыдтой алы афӕтты дӕр. Хернуӕд уӕддӕр цу зӕрдӕвӕрӕн. Ерын ӕз Цыбырты Людвиг дӕр афтӕ хоны, зӕгъгӕ, зӕрдӕ бавӕрынц. Эддӕр афтӕ хоны, Абайты Васо афтӕ хоны, зӕгъгӕ, кӕрдӕг нӕу слыг кӕнынц мӕ ӕрӕвӕрынц. Мӕ мӕнӕн ерын мӕ хъуыды хъуамӕ ахӕссон ӕз дин амындмӕ. Ӕмӕ дин та куыд амоны, ходӕттӕ дин куыд амоны, чырыстон дин. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕрдӕг куы слыг кӕнынц, нӕу куы слыг кӕнынц мӕ куы рывӕрынц рӕнхъгайы, уый нысан кӕны, цы адӕймаг куы амӕлы, куы фӕзиан вӕййы, уӕд йӕ уд атӕхы уӕлӕрвтӕм, зӕгъгӕ, уӕларвмӕ нӕу, ӕмӕ мардӕн йӕ уӕлмӕрдыл та ӕрывӕрынц цъӕх нӕу, ома ды уыцы ӕцӕг дунейы цъӕх нӕууыл хъуамӕ бадай. Ома цард дзы ис ӕрмӕстдӕр куыд цъӕх нӕу, афтӕ, куыд дидинӕгджын дуне, куыд дидинӕг, дидинӕг ӕфтауг бӕстӕ, афтӕ. Мӕнӕ хам зӕрдӕвӕрӕнты хӕуи саразынц ӕмӕ нӕ ныффӕлдисынц. Зӕрдӕ кӕй бакӕнынц сыджыты бын, уӕлмӕрды уый раст нӕу. Ахъуыды ма кӕнӕм, Къостамӕ дӕр ӕмбӕлынц уыцы хъуыдытӕ. Урс уӕрыкк дын уон, Йе мдзӕвгӕты мидӕг урс уӕрыкк цы нысан кӕны хӕуи? Къоста уыцы Къоста дин иттӕг ӕвӕрныдта ӕмӕ бирӕ фӕныв кодта дины хъуыдытыл дӕр. Ӕмӕ уый дзуры ууыл, ӕмӕ кӕддӕр уартӕ чырыстон дин куы райдыдта ӕмӕ адӕймагад йӕхи куы бамбӕрста, уӕдӕй фӕстӕмӕ мах зонӕм Абрам ӕмӕ Евӕйы, зӕгъгӕ, цард уыдонӕй рацыдис. Мӕ мӕнӕ гуырдзиӕгтӕ сӕхӕдӕг афтӕ куы исты ахӕмӕй, цӕмӕй дын исты уайдзӕф бакӕной, нӕ сӕвӕрны, нӕ мӕ дӕ дӕхи ныхас кӕныс, уӕд афтӕ фӕхӕн. Мама Абрамис баткъанидам туарахар. Ома Абрам уӕрыктон куыннӕ дӕ миййаг, ома дӕхи цы уӕздӕттӕ кодтай, мӕн цы диссӕгтӕ кодтай. Херынӕй гуырдзиӕгтӕ хонынц, хацы бӕрӕгбоны хонынц Агъмавлоба. Ӕмӕ уырыссӕгтӕ та хонынц Вознесение. Мах ӕй хонӕм зӕрдӕвӕрӕн. Мӕ мах ацы зӕрдӕвӕрӕн мӕнӕ куыд радзырдтон афтӕ ме афтӕ ӕмбарӕм. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр уый у уд уӕларвмӕ куы атӕхы, уыцы хъуыды. Ӕххӕстгӕнӕгмӕ уыцы хъуыды амонӕг. Зӕрдӕ у уд. Уд ис зӕрдӕ, зӕрдӕ у уд. Ӕмӕ у адӕймаг куы фӕзиан вӕййы, уӕд ӕртӕ боны фӕстӕ, ӕртӕ боны, зӕгъгӕ, афтӕ дин афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕртӕ боны мидӕг уый нырма йӕ табӕты арварс, йӕ чырыны алыварс ртӕх-батӕх кӕны, мӕ афтӕ фӕнгыс, мард та алцыппӕт дӕр хъусы. Мард сӕ нӕ хъусы, фӕлӕ сӕ хъусы уд. Мард ницуал у бынтондӕр. Ӕппындӕр. Ӕрмӕст уд ӕртӕ боны мидӕг, фӕлӕ уыцы ӕртӕ боны мидӕг дыккаг, ӕртыккаг бонӕй зӕдтӕ акӕнынц фӕларвмӕ, зӕгъгӕ, уым фены кӕнынц уыцы тыгъдад, кӕм хъуамӕ уа уый, кӕм ӕрынцайдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕркӕнынц. Ӕмӕ фарастӕм бонмӕ, фарастӕм бонмӕ Ӕнӕмӕнгӕй дӕр уд нырма и зӕххыл. Фарастӕм бон куы саразынц, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр уды акодтой уӕларвмӕ зӕдтӕ. Мӕ зӕдтӕ йӕ кӕнынц къӕпхӕнгай. Абон иу къӕпхӕныл и, дысон дыккаг, ӕртыккаг ма афтӕ дарддӕр. Мӕ уыцы къӕпхӕнтыл уый уӕлӕмӕ ӕсхизы, мӕ дзы куы раппарӕм мах ӕртӕ боны, уӕд ӕртын ӕвдӕм боны уыцы йӕ цин фӕдзырдтой, цард, уый йӕ царды цыдӕриддӕр тӕригъӕд дӕр сарӕзта ӕмӕ хорз хъуыддаг дӕр, иууыл сӕ фӕдзурынц. Алы къӕпхӕныл сӕ дзурынц, зӕгъгӕ, уӕдӕй ӕсте 37 боны аскъуыддзаг кӕнынц уырыссагӕй хонынц уый страшный суд. Нӕ тӕрхоны рохӕссынц. Кӕд тынг тӕригъӕдджын у, уӕдӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр судзгӕ цӕугӕдонмӕ ныппарынц огненная река, уырыссагау афтӕ хонынц, уды. Мӕ уым зындон, уый у зындон, мӕ зындоны вӕййы. Ӕмӕ кӕд тӕригъӕдджын адӕймаг нӕ у, мӕ тӕригъӕд афтӕ мӕ ӕрвылбон дӕр адӕймаг гӕнӕн искӕй ӕфхӕра, искӕмӕ ӕвзӕр зӕгъа, искӕ чидӕр йӕ зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа, уый дӕр тӕригъӕд у. Мӕ ма кӕй дам-дум кӕнын ӕцӕгӕн тӕригъӕд у. Ӕмӕ уыдонты тыххӕй, уыдӕтты тыххӕй та ӕнӕмӕнгӕй дӕр, зӕгъгӕ, хъӕуы дӕ тӕригъӕдтӕ схъӕр, хъуамӕ сӕ радзурай, хъуамӕ сӕ радзурай аргъуаны, хъуамӕ сӕ радзурай афӕдзы хатт уӕддӕр, зӕгъгӕ, цӕмӕй дын кӕмӕн сӕ радзырдтай, уый хуымӕтӕджы адӕймаг нӕ, уый у сауджын, мӕ уыцы сауджын та у сфӕлдисӕг ӕмӕ де хсӕн хӕссӕг. Мӕ зӕгъгӕ сӕ уый фӕхӕццӕ кӕндзӕнис. Херадон ӕз дины ӕрмӕджытӕ дзурын нӕ, динхӕфтамон хадӕттӕ. Йе фӕлӕ Чырысти куы амарди, уӕд ӕртыккаг бон раудӕгас афтӕ нӕ раудӕгас ис ӕртыккаг бон ӕмӕ ӕртыккаг бон нал ӕй баййӕфтой, йӕ бар дӕр ын нал баййӕфтой, мӕ уд та бынтондӕр нӕ хатыдысты уыдон. Ӕмӕ стӕй йӕ апостолтӕ чи сты, ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдонмӕ фӕзынди, фӕлӕ Фома неверующий, уырыссаг афтӕ хонынц, Фома неверующий. Ерын мӕнӕ кӕйдӕр цыдӕр нӕ куы нӕ фӕуырны, халӕ тигрт Фома неверующий. Уымӕн истӕуырны бынтондӕр. Мӕ чи уыди Фома? Фома дӕр уыди ахуыргӕнинӕгтӕй, фӕлӕ сӕм куы рацыди сӕргомы, уӕларвӕй фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ, уӕд сӕ нӕ уырныдта, фӕлӕ стӕй уӕддӕр ахӕм ныхас загъта, ахӕм хъуыды загъта, мӕнӕ хӕуи у мӕ туг мӕ бахӕрут, мӕнӕ хӕуи у мӕ буармӕ дзы фӕхъӕстӕут. Уыдон абон дӕр хӕст цӕуынц, мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, сусӕг аргъуыд чи у тайна причащения, зӕгъгӕ, хӕуцырон. Ӕмӕ Фомамӕ куы бадзырдтой, зӕгъгӕ, рыздӕхти фӕстӕмӕ, уӕд нӕ бауырныдта. Иу къуыри йын цы нӕ кодтой, нӕ уырныдта. Ӕмӕ иу къуыри фӕстӕ загъта Фома афтӕ, уӕд та мын равдисут йӕхи, мӕ дамӕ ӕз хъуамӕ йӕ армыл дам, ӕрмттыл дам, зӕгӕлтӕ кӕм къуырд уыдысты, мӕ дамикӕ, уыдон дам хъуамӕ фенон нӕмӕнгӕй. Ӕз дӕ дам, йӕ фӕсчыстытӕ дам кӕй ныццӕл кодтой, уым дам хъуамӕ ӕз мӕ къух бакӕнон, мӕ дам ӕй басгарон. Ӕмӕ кӕд уый уӕддӕр мӕ бауырндзӕни. Ӕмӕ йӕм афтӕ мӕ дыккаг хуыцаубоны хуыцаубоны куадзӕн уыди райгас ис, ӕмӕ иннӕ хуыцаубон чи у, уымӕн йӕхӕдӕг рахызтис. Ӕмӕ Фома иуылдӕр та ахуыргӕнинӕгтӕ иумӕ уыдысты апостолтӕ, ӕмӕ йӕм рахызтис, ӕмӕ йын Фома, Чырысти дзуры, рацу Фома, ӕмӕ мӕ фен, куыдтӕн хӕуи, ӕмӕ дӕ ӕнгуылдзтӕ дӕр рохас, дӕ къухтӕ дӕр рохас, мӕ мӕ фӕрсыстытӕ дӕр фен. Фома уыдӕтты иуылдӕр куы федтат, фӕстӕмӕ лӕууыди, ӕмӕ ӕз куывтон тынг. Ӕцӕгӕйдӕр ды куы дӕ, ӕмӕ хатыр нӕ ракуырдта, фӕлӕ ныббар мын мӕ тӕригъӕд, зӕгъгӕ. Еры хӕуи фӕстӕ фӕстӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕларвмӕ йӕ уд атахти Чырыстийӕн, ӕмӕ 40 боны абон дӕр туркаг адӕм, тӕтӕйрӕгтӕ, нӕ зонын монголтӕ куыд, фӕлӕ тюркаг знӕмтӕ чи сты, уыдон 4 боны мидӕг сывӕллоны нӕ уынын кӕнынц, ноггуырд сывӕллоны никӕмӕн бынтондӕр, ном дӕр нӕ сӕвӕрынц. Хацы 40 боны чи сты, уый баст у алкӕцы дины дӕр. Мӕ алкӕцы махӕй афтӕ аразӕм, мӕ ӕндӕртӕ та, зӕгъӕм, сывӕллонӕн ном нӕ раттынц, цалынмӕ 40 бон ацӕуы, уӕдмӕ. Ме мах та аразӕм афтӕ 40 боны мардӕн сты 40 боны саразӕм ӕмӕ ахицӕн кӕнӕм, зӕгъгӕ, бынтондӕр. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр хъӕуы кувын. Кувын, уӕлдайдӕр стыр тӕригъӕдджын адӕймӕгтӕ чи сты, уыдон бинонты. Мӕ сӕ куы кӕд фӕкувой, зӕгъгӕ, ӕрвылбон дӕр ис махӕм сорокауст. Нӕ? Ӕмӕ уыцы сорокауст чи у, уый у 40 боны мидӕг. 40 боны. Гӕнӕн уый ртазы фӕстӕ дӕр, 10 азы фӕстӕ дӕр бацай аргъуанмӕ мӕ цы зӕгъай, ахӕм ахӕм адӕймаджы тыххӕй, зӕгъгӕ, кувут. Мӕ уыцы сорок аустуцы ӕрвылбон дӕр уст уста дзыхӕй цӕуы, комӕй цӕуы куывд уыцы адӕймаджы тыххӕй. Мӕ кӕд ахӕм куывдтытӕ, зӕгъгӕ, цӕуы динафтамоны, уӕд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр тӕригъӕдджын, стыр тӕригъӕдджын чи уыди, мӕ судзгӕ арты чи сыгъдис, судзгӕ арты нӕ, фӕлӕ судзгӕ цӕугӕдоны нӕ, хауй, зӕгъгӕ, Архангел Михаил фервӕзын кӕны. Ӕртӕхы, зӕгъгӕ, иуӕн ӕнудӕсӕм сентябры. Ӕмӕ уыцы судзгӕ чи у, цӕугӕдон, ууыл йӕ базыртӕ рывӕры. Мӕ дзы ахӕмтӕ кӕд вӕййы, уӕд сӕ сбадын кӕны йӕ базыртыл. Мӕ сӕ акӕны уӕларвмӕ. Мӕ сын виппайдӕй уыцы тыгъдады бынат чи зоны, афтӕ нӕ разыны, иннӕтӕн куыд разыны. Фӕлӕ та уым дӕр нырма вӕййынц уыцы рӕстӕгмӕ, цалынмӕ дарддӕр йӕ хиӕдтӕ ацыран кувгӕ кӕной. Херынмӕ мӕ цы радзырдтон, уыдон чи зоны искӕмӕ худӕг дӕр фӕкӕсой, чи зоны искӕмӕ цавӕрдӕр ахӕм хъуыдытӕ сӕ фӕзына нӕ, фӕлӕ ӕз цы бакастӕн ӕмӕ ӕз цы базыдтон дины мидӕг, чырыстон дины мидӕг, ӕз дзурын уыдоныл. Мӕ кӕд чырыстон дин хӕст кӕнӕм, кӕд нӕ дин уырны, чидӕр афтӕ фӕзӕгъы, махӕн ӕндӕр дин, омӕ мын ӕй фенын кӕнӕт уыцы дин та цы у, уый та у муртатаг дин. Ӕртӕмӕ дам дӕр тиссӕдзоры хорзӕх уӕд. Херын ӕртӕмӕ ӕртиссӕдзор Чырысти нӕй. Уыдон дзуӕрттӕ сты, мӕ дзуӕрттӕ фӕкувын чи? Муртатаг дины кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ нӕ дин тынг хӕццӕ у абон. Абоны бон нырма ахуыр кӕнын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ чи зоны нӕ сауджынтӕ фӕкӕсын дӕр хъӕуы, чи зоны уыдон та махмӕ хъуамӕ ӕрбайхъусой. Ма афтӕмӕй нӕ дин хъуамӕ йӕ бынат ӕрбадын кӕнӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр.